tema nang di parpungata. Di hari nauli, di hari nadenggan, na di basa-basa ni tuhatta tuhita. Tangiho kamu hula-hula tamak Di kanay. tikion, sahak matuhami, tulang mangihu muna silai sabungan dolok seribu. Nalau pasaton hata pasu, hata nauli, tuhamuna ibebere nami. Atar lumobi ma di pahopunami si Jonathan do si isunaki si BG opong makanay. Parjolo sidohoron nami tuhamuna ibebere nami. Las roha nami dinaroha muna madapotok kami. Tulang mangihu muna dolok seribu silai sabungan. Ima tutu dina majalo pasu-pasu bagas parsaripeon di anak komuna doho paromai muna ima pahopuna mina dua di sialani itu patadahon nalas rohanami sian horong ni tulang mangihuk muna ima silai sabungan dolok seribu tung masailah situ tu rohanami jala belganya rohanami jupang nami naboruki ay takas dohu boto sahuta dohi tanian dohot bereku si betuel alani aka partikiem mara dang boyro na boruku dohot bereku si betuel nuk pesongoni siya puda pedang boyro pos maroham berehasian molo soboi peroma doho aka hula-hulam gudang doy son hula-hulam marga pajaitan ido si pangidon nami toho alani diho hamuna dua ibebere nami. Molotuk pe songonon haroro nami. Sian tulang muna silahi sabungan dolok seribu. Dohonon nami ma tuhamuna na dua. Asa ador haduka menna togu-togu ni lobu. Ador hatiti ma togu-togu ni horbo. Penggek sarma tua mahamu ibebere nami. Pairi-giri pahopu sahat tunamar nono. Alani molotuk pe songono di haroro nami tulang muna silai sabunga dolok seribu unang ma berek kamu di haroro nami berek kamu ma balgani rohanami sok songoni ma nang di hamuna pahopunami na dua ima si Jonathan dohot si litua do naking warna hirai dote mulutuk salah mudah-mudahan ini dari opung dolok seribu mamaknya mamakmu marga boru dolok seribu Roro hami bere pahopu hasian. Mangadopi gokko dohok jojo ni oma dohok bapa. Ima nama jalo pasu-pasu bagas parsari pioka muna dua sia joloni tuhani. Alani ngatung godang nakin di jalo hamuna akata pasu hata nauli sian hula-hula muna do akatulang muna. Tong doi naksiatahon nami sian opung muna dolok seribu. Tangyang nami tuhamuna anggiap ma rumah tangga naong dipina munaon rumah tangga siti ruon rumah tangga nagabe boy si pajulon di tonga-tonga ni keluarga huta soit nak songoni pajaitan pos rohanami na tinodom doon pahopuku boruon nak songoni pahopuku boru na tinodom doon gabe persoduk bolomu jadi pos rohaku di naong di jalohamu pasu-pasui ikon bahagia do orang tua sian boru do orang tua sian bawa. Jadi di kalian rohanami pahopu hasian. Songon tadani holong nami. Opungmu silai sabunga dolok seribu. Anon pasaton nami ma. Ulus na gajang. Ulus si torok rabu. Asa songon ma gajang ni ulus matong. Gajang ni umur muna. Jala songon torok ni rabu ni ulus torop ni pinopar muna tujuluan narion. Asa dohonon nami ma balitang do pagabe tumadolo sita duan. Ari muna matong gabe molo dos rohamu marsi paululuan. Saat solu satu potean 1.300 toho di rodang di bulan. Nunga sau be sahab be di jalohamu pasu-pasu bagas persarepeon sajoron itu hata marhite-hite naposona. Saya saat mahamu tu panggabian sahat tu parhorasan. Sido ti mahami sian tulang mangihut manang opung muna dolok seribu sile sabon. Upasatami ma tuha haparudul lami abang nami tapu bolon. Buti ma.
Gabe mamang udah. Ido. Jadi disok kami jongjong sian bona tulang ma Pak Jo. Pak Jojo teh. Dapat lo noko Jonathan, Pak Jojo doh boto. Iya. Iya. Molo pinagay paribak kita dia di aula selai mai. Alung kepertikianon gora-gora muna siya kami tapu bolon ima sa bona tulang. Asi mekir paribak pun yang berbaju tanon. Ido. Mau lihat di Tuhan, mau lihat manang di partikianon, di bahasa Tuhan di ita bahasa terlalu bobilas roha. Di amang guru nami Bapak si Jojo, Jonathan, sayang dia ma sondak kening bahasa ni dong asahuta, manang na ale-ale. Selamat bertempur ya paribannya, ate berudah untuk menghadapi Parumai. Tetapi saya yakin dan percaya bahwa Tuhan memberikan yang terbaik buat keluarga amang guru nami. Jadi di Hamuna amang guru nami. Melupasan aking songan dokon ni amang udah kado nakaning sedot 1000. Adur halupang matugu-tugu horbo. Adur hati itu ginu lebu. Pengkeng sorma tua mahamang boru pahi porpu. Sahak matu nomor ini sahak matu nomor nono. Ini mah apa tangiyang do pangidon nami itu Tuhan. Asang dia tamuna diramoti ka Tuhan, diramoti Tuhani. Nang dihamu buat Jojo ya, Jonathan ya. Jojo. Ya. Jo, kemarin kita sudah berbicara di rumah ya. Kalaupun Pak Tua besok, tapi kalau sekarang ngopung. Habis nanti acara kita panggil Pak Tua lah atau Bapak Uda. Jadi doa kami buat Jonathan dan Bapak kami semoga menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Serahkan segala sesuatunya apa yang kamu hadapi dalam rumah tangga. Maka Tuhan akan memberikan yang terbaik. Berdoa bersama keluarga. Ya Jo ya. Kalau upasa mungkin bahasa Batak nanti Bapak yang terjemahkan di rumah. Giring-giring mena gosta-gosta di dulu ni berbatua. Hatok mau mengiring-iring hut maropa-ropa jala dongamu namai sarumma tua. Emma tuh. Semoga cepat momongannya. Ya. Dan permintaan kami kepada Bapak kami boru. Ini mertuamu ini mertua baik. Saya sudah tahu. Boru panjatan ini baik. Sudah lama saya kenal. Ya semoga bisa menjadi parumain yang bisa bekerja sama bersama mertua. Ya sama mertua. Supaya apa sih supaya tidak ada kecekcokan dalam rumah tangga. Itu permintaan kami dari opungmu dan upasa yang untuk terjemahkan mertuamu nanti. Balitang mapagabi itu mulai seteruan. Arimu masalah nagabi amang buru nami terlumo bidi hamu namang buru. Pak si Jojo. Nang paupun nami. Donganmu namon sor matu gua. Ima songosnya kami bona tulang marga tapu bolon. Upasa tay matu hamuna. Satu. Jadi mulai tema tuturi itu hatta mulai tema tuturang di hita saluhuna. Jadi di ibu toni beri sondo hok lae molosian hami tutuna makatai sian borsak pungota borsak surumonggur molosian kapling baru nakaninga tutunga repahi ta sude manupahi molosian punguan borsak surumonggur kapling baru. Jadi on itu ketepatan sian pusat dang boi. Roro nasida memang nakingan ala di dokon ala tolu tempat si tujuan nasida ketepatan waktu di son dang pas jadi dokon nasida nakaning ketua mapasahaton son perwakilan sian Badan Pengurus Harian PWSS Kota Batam. Jadi unang kay makurangi dia ka las nero hatta apale partikianon nang songon itu tu bereniba saya hatok magabi keluarga yang bahagia. Saya atok madutu aka dapat maranak marboru nang songon itu nami itu oleh nami saya marguguma lam di pas-pas tu ma aka parangulut ta tujulanon molo songon na di pasaha ni PBBS tu titi matinopay na golang-golang pangaraw una tung susay dia be na boy na tarupato pa ni PBBS Batam say
Tuhan tama na masuk-masuk. Iman na boy terpasahat nami. Mau lihat eh. Jadi mulai hati itu di Tuhata perdengan basai di hari nauli di hari naring ganon dia bang boru nami do di boru nami di raro nabo ang boru do naboru tu bagas nami napasahaton naong mabuka parsaripeo maju tu ia pau punami si Jojo di balga do las ni rohamuna itu tu amang boru do hami akatulangmu makalas son las ni rohamuna dia balatikyo nyom mahami sude akatulang na dohot boru na diso tuk sono pehami haroro nami ang boru las marohan muna tarlumowi matutu di partadiom muna asa dohoro nami matutu son hata di situa-tua di hamang boru nami asa palitang matutu pagabe tu modal turuan ari muna mutung gabe ala olo dohamu tutu marsi paolo loloan. Madudu. Jadi buat paupu kami si Jojo, selamat berbahagialah untuk menempuh rumah tangga yang baru. Selalu andalkan Tuhan dalam setiap perjalanan Tuhan. Kalau kita sudah mengandalkan Tuhan, percaya kita masalah akan selesai. Jadi tak pola kejang betutu si donok kutu paupu, asar orang naim matutu songon hatan is tua-tua. Asar akan yarirang matutu na pihak di tengah itu anu. Baramuna matutu naso jadi sirang. Todi muna ma na masih gonggoman. Madudu. Asa pinati kujur ma ditorun di tapian. Tu dia pe pau punami mardalalani. Saya rapotan matutu akka parsaulia. Madudu. Jadi songon ima tutu hata na jepek na bupasahat disipuli amang udah nami ma. Moliate. Jadi mulai tema tutu di tonga-tonga ni perpunguatta lumuwi mahami sian uduran itu ulang. Na perjolo tu borokku do tu paupuku na dua. Perjolo pasaton nami selamat meniti jenjang hidup baru ma. Di tonga-tonga ni perseripe muna. Alayarong dohatan ituan nama dokon anggo arta na deportivion hata sinasukok do na pinasaha ni tuan tuam arta na marga na deportivon ima nagabe peopamu itong atongan ni prasare peon ni paupukun adua Amin. alana buma do konokku molo emang buron do na buron termasuk keluarga yang fleksibel terlumuwi di paupukku buru bahasa orokon keluarga na fleksibel manang nabe di doko paupuku buru sudido uluanyo binereng sian ulot ta sadarion marsiho jolmai alani pangidak kutu paupuku na dua dipita-pita nami to matta de bata sai dileau di hamu bisuk do gogo asa margogo hamu dinalao mabuka praserepemu tuho papu na dua doron nai matutu tubuh men na pinasa di tonga-tonga ni huta say tubuh ma anak na bisuk do boru na ulibasa iro nata prasita di tonga-tonga ni keluarga muna papuku na burju salu nai molotuk pesian uduran ni tulangan non pasahaton akka ulus na hafal ulus torok rabu alai bang buru na buru totong do merhiteu di pita-pita nami tuamat tadi bata asanggia tutu dor nami ma songoner kunnya tua-tua jong inna di dulu prabatua mana tak menna tu panaparan sai ciga jang umur ma tutu yang buruk na burukku dinalao payu popu atong amang buru gua nai ma tutu mesi tambah tua menna da perlinggoman ni si borok di bataro tutu nomor tua luhut nama hamu di parorot malo tukpe hupasa tami ulus nagajang ulus tor rabu doron nai matutu sahat solu sahat tu panggabian tukpe hupasa tami non ulus nagajang ulus nahapalon say sahat matutu tu para horasan
jala sama tu panggawe butima sibuk botina. Madudu. Jadi diamu permusik nami alana pasatun ulus nama Gabe tulang. Setiap itu satokin, ada orang so di calo hamu jo kodang muna. Arong naneng si pasal. Mulate nguru. Oras alagay. Mate madi di tasalutan lumobi madi hamu horong ni hula-hula nami. Sia gijang satu toru, sia toru satu gijang. Raja nami Raja Bulon. Uli basa munai. Nungahu pakilalahok kami di haroro muna. Ima di pesta ni anak doho boru ni huriai. Di anak nami doho parumain nami. Beremuna pahopu muna. Totong dibuat kamu kasilas ni rohamuna marhite tangiang. Ima nahu hamole di kami na balga Raja nami Raja Bulon. Jalarong no hata ni si dua-dua na madok. Dang sudah tinna puno sosak kotan ni padia. Raja nami Raja Bulon. Dang sudah molo tung sosaria pe si patupao. Atau Raja nami Raja Bulon. Molo tung pianong. Dung sidung di pasahat tamu. Ulos nahapali ulos serbangi. Tu beremuna tu pahopuna. Molo tung di sipe surduk tangan nami. Laho manobahamu raja ni hula-hula nami saluhu na ulilas marohamu raja nami. Matu oras alagay. Mau lihat ma jaluhamu ma kodang muna raja nami. Jadi diamu permusik nami alana pasatun uduran ni siya tulang na mahami ka ulus na hapal ulus na kajang. Baik kamu ma naubar tu si Butima. Baik namang baik hido. Masih pasangan
mertua, pergoman di Siboro. Beberapa mertua, orang sita di Maroro. Sadaro mata dia bisa Boy doi mano dami sa sude ai burani pero ito na boy do mano dami Rasara horo, horako ai horako lo hasia sai du hororo haki Sasara horora ito na boy paso na roha saleleka Noro perita narilagi hasiaha Sigara dia bisa daro Noro si boru na uli hasiaha Dinoro di roha sai tu ho Anggiat Maria, holong di roha, holong di roha, saleleka. Horako ai horako rohasia Sai du hororo haki Sasara horora ito na boy paso na roha saleleka Noro perita nariragi hasiaha Sigara dia bisa daro Borok si boru na uli hasiaha Sigara dia